Sa da lako ga na 2026. Bula mada ena vosa ni Kalou. O na qai raica na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Se o tiko mai Igiladi, se o tiko mai Amerika, se o tiko mai Niusiladi, se Australia, se yasai vuravura cava, toka loloma, bula na vosa ni Kalou, na Kalou ena sala vata kei iko. Baleta o koya, Jeremaia 1:12, e wanonova tiko ga na nona vosa. I'm watching over my words to perform it. Ko sega ni wanonova na All Nations, se o ra tabacakacaka, sega ni wanonova i Viti, se o Prime Minister, se o President, koya e wanonova tiko ga na nona vosa. Ke vinakata me bula na All Nations, lade yani e loma ni nona vosa na Kalou. Ke vinakata me bula o ra tabacakacaka, lako ena vosa ni Kalou. Ke vinakata me bula na matanitu, Rabuka, me lako na vosa ni Kalou. Ke vinakata me bula o Viti, turaga na President, na Tui Cakau, koya me bula ena vosa ni Kalou. Kevaka e sega, apart from me, you can do nothing. Jone 15:5. Sa ra kila tiko na veiliutaki na matanitu, ni na rawa ni vakavinakataka na matanitu oqo na Kalou. Era sa kila kece tiko about 70%. Era tu na palimedi nikua, they are all Christians. Era sa kila tiko ni rawa ni vakabulai Viti na vosa ni Kalou. Io. Because of the democracy. Tu na veitalanoa mada ga vakademocracy. No, democracy sega ni rawa ni rawa na dua na leqa. Sega tale ga ni wale ni leqa na democracy. Invent-taki mai ena gauna ni gauna e via vakuwai kina na vosa ni Kalou. Qai basika mai kina the word democracy, na DEM, koya e tiko e liu ya, koya lai democracy, na DEM, the demonic movement. Nona toso na tevoro. Io, na tevoro ya. Kua na kuita ira na gone. Na iVola Tabu e tukuna, kua ni tarova na kuita mai vua na luvemu, me rawa ni vakabula kina na yalona mai eli. Qai tukuna na democracy, the demonic movement, kua na kuita. Koya kalasi walu sa curu na Saint Giles. Ena leqa ni qavokavoka na kana drugs, a tauvi tale tu ga na HIV, ni a tabu na kuita. Ni lotu vakaukauwa, lotu vakavinaka, Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Sega tale ni dua na iwali ni leqa, kemuni na veiwekani, Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi me rawata kina na tamata na bula, na yaca i Jisu duadua ga. Na gauna ga e vakaio kina na tamata me lako ki na vosa ni Kalou, na gauna ya sa da na vakila na vinaka ni noda bula, noda matavuvale. Vaka e sega. Tukuna vaqo na Maciu wase 4 tikina e 4, ni sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Madrai, the daily needs. E bula mai na vosa kece ga ni Kalou. Koya tukuna Jisu, "Give us this day our daily bread," or day by day, daily bread. Your daily needs. Tiko kece vua na Kalou. E sega ni bula na tamata e kea me sotavi na nomu needs qo bula, baleta ni sa sotavi na ka o gadreva, ena sucu tale mai kea e dua tale na gagadre ni ka o gadreva. Ia na lako na vosa ni Kalou, o na raica na ka ena cakava na vosa ni Kalou kei na nomu bula. Lako tiko ena vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou o Jisu Karisito. Tukuna tiko na iVakatakila 14:13. Kaya vaqo ka na Kalou vei Joni. Kaya o Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola, vola Joni. Kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ni sa cegu na bula ena vuravura oqo, ena muri koya na nona ivalavala. O sa vakaivalavala-taka na nomu bula ena vosa ni Kalou. Vakasoso vua na Kalou ena mataka edaidai.